O falce di luna calante, che brilli sull'acqua e deserte, o falce d'argento, qual messe di sogni ondeggia al tuo mite chiarore quaggiù. Aneliti brevi di foglie, sospiri di fiori dal bosco esalano al mare, non canto, non grido, non suono pel vasto silenzio, va. Oppresso d'amor, di piacere, il popol dei vivi s'addorme. O falce calante, qual messe di sogni ondeggia al tuo mite chiarore quaggiù. O falce calante, qual messe di sogni ondeggia al tuoieten